E ciao ensemen, am fa plascher che vus oters isch sehr spet la partida dil mini sguard d'oz. Scumprem gianza nossa ensemen en l'Italia sen l'insla Sicilia. Là sa catta il pli grond vulcan dall'Europa, il Etna. El speida adegna puspè eneda en polava e tschendra, el è damai activ. Quel ch'eira adegna ina massa glioc chi vot eir vurdar el, ma ins sto perquei tuttegna dar adatg sch'ins è da manevel ai vulcan. Quei ho ina reporter dall'Engalterra stuia sa far aint quest'emda. Rebecca Morell ed ses team da televisiun eran giust arrivos il vulcan Etna cur chi è liber. Il vulcan veva per gis avant entschiet a spidar lava, a crappa, a fim. Rebecca Morell era tut nervusa da saver esser aschi datier il vulcan. Tschiel blau a bial'ora perfect per filmar. Els eran qua per filmar il flum da lava che vulcan aveva spidò or sur notg. Cun en ia seigi in fim alv gnì sai or dil flum da lava. I va zevi betg or malsir, raquinta ella suenter sin la pagina d'internet, mo allura vegli do ina explosiun. Ni fa sglatscha, crappa nungitg tscholda e gnida sientada sen l'aria a pluvevi giau sin els. Tuts in curis davent, mo in vezevi nuot pli pervi dil fim. La crappa ardeva tras la vestgadira. In per vegien gia blessuras da crappa, per fortuna seigi il bus lu vegnir e vegli spindrò els. Scientists che observan gia davent da 30 onns Etna vegien gitg ch'els vegien aunc mena via senza chi. A Rebecca Morell han priu chi. Quant malsir e quant fermas che las forzas dalla natira san esser. Maletgs impressiunonts, ma per cletg tar questa explosiun digl Etna nin nia blessò grevamaintg. E davant en'emda è sto in detg de da legreia per blers amics digl sport. Numnadamaintg ho alloura gia li il maraton da skis engiadinais. Passa 13 sportists han fatg cun, uscheia er el, Luca Tavasci da Sameder. In giuven da 23 onns chi è fi e flomma pil pass lung e quei cun grond success. Schibein ch'el ho angal in man. Adüna adüna na passlunch ünguotta per me. Nen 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 sportiv. Dafatta na, d'eira ün pü robust pü tschönch e Ed ha dit a miei collegs minchatant, sche quels am vessen dit avant set ans, tü faregias passlunch, vessa dit, ah, tü es nar. Que na, però sun cuntaint, hai. Que mo, mo dopo già il passlunch al sport. Avon tschun onns ha el entschiet da trenar. Adina dapi e dapi ad ei daventaus adina megliers. Aschi buns ch'el sa oz ir cuorsa liunga per la squadra naziunala svizra en cuorsas internaziunalas. Ecco c'è po i mies vstiers e il dress naziunela schon schon wow, uossa sun mi rivo fin qua e bod na da crajer, as vezza be d'üna Els svelts, els ferms chi sü quella quel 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 dress so e uossa d'he dit hai ai collegs d'alura eir dit quist dress es lura greiv da trar da metter aint. Co sun mi aint ün pêr medaglias olimpicas e mundielas in quist dress e que m'ha fat onur hai. Ün'era motivaziun per der tuot e per musser che cha che cha sun bun da fer hai. Enteifer paucs onns ils skis da cuorsa liunga ei el schon daventaus part dalla squadra naziunala. Il medem team sco Cologna e co, semplamein ella categoria paralimpica, pia per quels atlets cun in cert impediment. Ter el maunca il maun a quei dapi ch'el ei sil mund. Mo el selai buc frenar, tuttina tge che schabegia. Luca Tavasci muossa che bia ei pusseivel sch'ins mo vul. Ad ussa dat oravontut siu vestgiu cun sil wappen svizzer en egl. L'attenziun seigi buc pli mo sin siu impediment. Appunto be sche sche aint il dress naziunel guardani d'ün ün po dapü, ma uschè bgers nu badan gnanca al prüm mumaint. Quei schai era da quei ch'el fa tuttina il moviment cun siu bratsch seniester. Ah, quist es fich important a fer il movimaint per avair üna üna simmetria in tuot il movimaint e il passlunch es eir fich üna roba da schvunch. Avair ün bun schvunch, üna buna dinamica e quist es alura fich important cha tuot il corp lavura sincron. Malgrad ch'el ei ella squadra naziunala, ongia el aunc sez ses skis. Sia categoria cun in impediment ei numnadamein ina, nua ch'ins sa buca fadigiar aschi bia raps. A pia ston ils atlets far dapli sez. Luca Tavasci fa quei denton buc nuidis. Sco tut auter vegn enta gunger skis, buca sta enta peis ad el a seu viadi. Sche tut va bein, ei ina proxima staziun ils Giugs paralimpics ella Corea del Sid en exact in onn. Ed ussa ins ti giuldos svizzer, ma betg ter da quels chi èn co en Svizra, mabain ter giuldos chi èn al Kosovo e na terra al sidost da l'Europa. Chi giuldada svizra è al exterior datti engal darar. E perche chi els èn lo, vurdains nus ensemen. Avant blers ons haja dat in quella regiun chi veva nom Jugoslavia guerra. Cur cha quella guerra es ida a fin avant 18 ons nu deva pü la Jugoslavia, dimpersè set pajais differents. Ün da quests pajais es il Kosovo. Nos politikers han lura decis da güdar al Kosovo cun sudats da noss'armada. Il prüm veva la sudada impustüt da sustgnair las persunas cun agüd d'urgenza. Vuol dir fabrichar sü tot quai cha la guerra ha desdrüt e güdar als umans chi pon darcheu viver üna vita normala. Hoz es la situaziun però otra. Intant vaja pü bain culs umans i'l Kosovo. Perquai nu dovran els pü la listessa agüd sco avant 18 ons. Ils sudats sun amo là, hoz han els però la lezia da vera cha'ls umans vegnan ora bain ün cun tschel. E schi renda insomma da lascher ils giuldos vinavant ai Kosovo ni betg e betg anc tot franc. Però quest'emda ho ina part dil parlament svizzer detg ch'els laschessan gugent vinavant l'armada per ulteriurs treis onns lo. Ma perche è l'armada svizra insomma al Kosovo? La Svizra less esser neutrala. Che voul quai però dir? Id es sumgliaint ad ün giö da ballapè. Sch'üna squadra da l'Engiadina giova cunter la Surselva, lura nun es l'arbiter mai our dad üna da quellas regiuns. L'arbiter es adüna üna persuna chi nun ha nüglia da che far cun quellas regiuns. L'arbiter es in quist cas neutral. Dimena, la Svizra prova da na tgnair cun ün o tschel pajais da l'exteriur, ni da sustgnair oters pajais da far guerra, ni da tor posiziun per inchün. Perquai han blers oters pajais fiduzia illa Svizra. Sumgliainta es la situaziun i'l Kosovo. Il nord dal Kosovo vivan blers Serbs. Els derivan dal pajais daspera da la Serbia. Ils Serbs chi vivan i'l nord dal Kosovo nu lessan però tocker pro pro'l Kosovo, dimpersè pro'ls Serbs. Eir la Serbia svessa nu less cha Kosovo es ün agen pajais. Ella less cha'l Kosovo tocca pro la Serbia. Perquai daja quia adüna darcheu dispitta. Quia prova la Svizra da güdar. Ella prova dad esser neutrala e nu tegna ne culla Serbia ne cun Kosovo. La Svizra prova da discuorrer cun tuots duos e chattar soluziuns. Avant bun in'emda ho üna scoula spagnola mess üna fotografia dad üna figura da strets al internet. 24 uras pli tard è quella fotografia eida viral, che vul dir che üna massa persunas al internet han via quella fotografia. Nox vain zieva eir fatg il medem experimaint e levan surdar che chi capeta cun la fotografia da nossa figura da strets Madlaina. E varda co passa 10.000 persunas conoschan ussa ella. Grazie a vus oters è ella daventada in pitschen star. Engrazch. L'idea era da mussar quant spert che una fotografia so ir viral. Perquei vale adina da pensar bagn ordavant che ch'ins metta agl internet. Perquei chi vegn ussa, vo quel studio co betg pli a pro. Schau meglier. Sco festivets vus oters uschè in natalezi dalla Svizra, damai ils emprem d'avuost, cun in grond fi e rachetas suppona. In po oter vei che però or schi St. Patrick ni meglier detg l'Irlanda festivescha natalezi, numnadamain uscheia. Tot è verd. E quei betg angal en l'Irlanda, mabain er en oters lis el mond, sco per exempel a Chicago, damai als Stats Unids dall'America. Quist daja minch'on qua, il St. Patrick's Day, dimena il di del Sonch Patrick. Quel di es gnü festivà eir. Il Sonch Patrick d'eira veramaing ün ovais-ch da l'Irlandia, ma il St. Patrick's Day vegn festivà fich ferm eir i'ls Stadis Units. Là daja nempe amo bleras persunas chi derivan da l'Irlandia. Il motto es cler: Tot sto esser verd ed amo pü verd sco verd. Perche? Verd es la culur da l'Irlanda e perquai tschüffa dafatta il flüm a Chicago quella culur. E tot natüralmaing sainza tössi e sainza chi pudess far don ad inchün. Ea, e quest onn festivescha er la Svizra igl anniversari dall'Irlanda, damai il St. Patrick's Day, e quei cun illuminar verd la cascada dil Rhein a Basilea. E bun, far tot verd è gia nin striem, surtut betg ein nos studio di Minisguard. Cosa è da caloc? Tgenina TV. Let's vurdar! Hey, betg ia, il studio! Il studio! Na, serios? Lezza sa propa lascher me uscheia? Ok, ma uscheia saja betg cra chesa. Bun, allora ston halt co. Ciao zusammen!